Moga siaru mana sepe. Hulang bari ini kan geger. Orang di kita lo menjerok mah tuh. Belum tersentuhnya. Kenapa masjid lain? Kuna di bendung luhur nah supaya rada ngayemeng cenah. Non kayak kiri. Di kamar itu setengah jam. Bening ngali eta garuna. Garuna ningali. Kayak kiri rumah langsung S1 langsung kiri. Kalau luar sih kayak kiri. Owner mah pasti. Buat owner. Tiap burit orang nongkrong gitu. Kau pugas siaru. Masuk itu benyo. 10 kali orang puting tahu ke malaman gitu. Kali setengah 2. Halo. Kuncian artinya menang tuh. Di payung. Pokoknya separi itu kan kasihan orang gitu. Ada tentasi ya. Janjian. Balik jam 2 juga kempes. Mana tuh? Memancing ye, memancing ye. Akuarium ke terus ngobok buncur. Ngobok ngurusnya akuarium kotor. Anjing. Pansiran. Woi, joran ditarik laut, bukan?
ikannya bos. Mantap.